Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх айгыр-силик аан ийэ дойдум, аан дойдум иччитэ, аан алахчан хотун, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорум, сирим-дойдум иччилэрэ, сир түннүктэрэ, улуу кырдьаҕастар, көмүскэс санаалаах хотун эдьиийдэрим, бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҕан күҥҥэ киэҥ туймаадам туонатыгар тураммын, эн томтойор саалдьар дьогдьойор киҥҥэр үөһээ үрдүк айыыларбыттан алгыс этэрбин көҥүллээ даа диэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, көрдөһөн ааттаан эрэбин. Аалуотум иччитэ Бырдьыбытык, дьабыллаах дьабадьы, чүүччү кыламан, саалыр чанчык, хатан тэмээрийэ. Умай, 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 һук, һук, һук. Үөһэ туттар кэҥсиҥиим, аллараа туттар кэҥэрдиим маҥан сылгы сиэлинэн күөмэй тутан эрэбин. Аалуотум иччитэ, үөр, көт, мичик аллай, күлүм аллай. Бука бары иччилэрим, үөрүн-көтүн, мичик аллайын. Уоһахтаах кымыһынан күндүлээтэҕим буолуохтун. Аалуотум иччитэ, үөр, көт, мичик аллай, күлүм аллай. Бука бары иччилэрим, үөрүн-көтүн, мичик аллайын. Саха маанылаах саламаатынан маанылаатаҕым буолуохтун. Аалуутум иччитэ, үөр-көт, мичик аллай, күлүм аллай. Бука бары иччилэрим, үөрүн-көтүн, мичик аллайын. Сарсыарда буһарбыт, саһарчы буспут алгыстаах алаадьыбынан айах туттаҕым буолуохтун. Аалуотум иччитэ, үөр-көт, мичик аллай, күлүм аллай. Бука бары иччилэрим, үөрүн-көтүн, мичик аллайын. Үөһэ үрдүк айыыларым, бу кэлэр сылбыт биһиэхэ сырдыгынан эрэ сыдьаайдын, хас биирдии дьоҥҥо арчылаһа дьиэлэрэ алгыһынан туоллун, өрүү толору астаах буоллуннар, чэгиэн-чэбдик туруктаах буоллуннар, чөл туруктанын, кэлэр кэнчээри ыччаттара кэнэҕэскилээх, кэскиллээх ыччат буоллуннар. Бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, өйөһөн олоруохпут диэммит, үөһэ үрдүк айыларбар махтанабын уонна сүгүрүйэбин уонна алгыс тылбын көтөҕөбүн. Хас биирдии киһи үлэтигэр ситиһиилээх буоллун, кэлэр сылбыт биһиэхэ доруобуйаны, дьолу, тапталы, сырдыгы эрэ аҕаллын диэммин алгыс талааны арыйа, үөһэ үрдүк айылартан көрдөстөҕүм, ааттастаҕым булуктун. Алгыстаах санаалаах айылҕан аймаҕа эгэ буолаҕыт Борококко чиҥэтэн салагын коккот ейден ие коккот ейден эйил тэниден үөрөгөт үксэтен орой айқал Болохтон Уруй айхал болохтун! Айхал мичил! Уруй туско! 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 Саха дьонноро то биһиги бэйэбит итэҕэлбит күүстээх. Саха буолан быһыытынан оттон бу айылҕаны кытта биһи ситиммит улахан. Ол иһин били айылҕабытын кытта алтыһан, махтанан, дии өбүгэлэрбитигэр, үөһэ үрдүк айыларбытыгар, һин бир биһи бары хас биирдии киһи бу айылҕа оҕото буолабыт. Ол иһин били айылҕабытын харыстыы сылдьыахтаахпыт дии. Уоннаттан хас биирдии киһи бэйэтэ тус бэйэтэ бэйэтэ улахан эппиэтинэстээх буолуохтаах. Аха. Мин кимэр уларытыахпын баҕарабын диэн буотах. Да, эн уларыйыаххын наада, эн сыыһа гынаҕын диэн буота. Именно хас биирдии киһи бу бэйэтэ ис туругун кытта үлэлиэхтээх. Ди ийэ кутун кытта, буор кутун кытта, салгын кутун кытта бу үс кутун кытта бөҕөргөтөн, үлэлэһэн, уонна сэнэ мин туох диэхнэбин хас биирдии киһи билигин сырдыкка талаһар. Хараҥа эмиэ баар, сырдык эмиэ баар. Онто этэргэ дылы сырдык син биир кыайар. Холобура, киһи ис санаатынан, өйүнэн-санаатынан, этинэн-хаанынан ыраас буоллаҕына, онну дьоҥҥо киһи тардыһар дии саныыбын. Ол иһин хас биирдии киһи билин бэйэтэ эппиэтинэс ылыахтаах, мин сырдыкка талаһабын, мин үлэлэһиэхтээхпин диэн мин мин оттон бу киһи өйүн-санаатын уларыттаҕына туга барыта уларыйар. Киһи бэйэтэ үүнэ хайдарарыгар ити холобура медитациянан дьарыктаныан сөп, йоганан, тыынарга үөрэниэн сөп, билигин булан ити цигун диэн энергияны кытта үлэлэһэр энергия баар ити. Уонна киһи бэйэтин уопсайынан сүтэриэн баҕарбатын туһугар бэйэтин билиэн баҕарар. Мин кимминий, мин туохпунуй, бу орто бараан дойдуга төрөөммүн туох сыаллаах, соруктаах сылдьабын диэн элбэх маннык вопростары бэйэлэригэр биэрэр буолуохтаахтар. Ол эппиэттэригэр кинилэр ити духовноска бараннар хас биирдии киһи барыта бу аан дойду барытыгар бары духовноска барыахпыт. Ол иһин духовно даҕаны, материально даҕаны маннык тэбис тэҥҥэ үүнүөхтээхпит, сайдыахтаахпыт. Ол иһин барыта бу эйгэбитигэр барыта баланс буолуохтаах. Барыта баланска. Вот. Бэйэтэ эмиэ сиэрдээх-томнаах буолар. Хас биирдии бу биһи хамсаныыбыт, игин бэйэтэ эмиэ туспа суолталаах. Онно буоллаа биһи холобура бу оһохпутун игин оһох нөҥүө оттон уот нөҥүө игин алгыс этэр буоллахпытына обязательно илиин иһинэн маннык кутуохтаахпыт. Элиин таһынан буотах. Элиин таһынан куттун даҕаны, ол аттаттан абаһаларын ыраҕан диэн буолар. Хэп, ол иннэ бэйэтин сиэттээх томно холобура уотун умайа турдаҕына били уотун элиигин сиэтээри гыннаҕына айыкка диэн бараҥҥын маннык гынан биэриэххин сөп дии. Онно маннык барҕа ыйын сохтааххын да алаадьыгын игин маннык убаастабыллаахтык барытын манна ча аал уотунан өҥөлөнөҥҥин бу холобура иһиккин ылан бараҥҥын илиин таһынан буотах илиин иһинэн болохтаах уота маннык кутуохтааххын. Уонна аргаайдык кырдьаҕас оҕонньору кытта кэпсэтэрин курдук ол аал уотун нөҥүрүнэҥҥин ол үөһэ үрдүк айылартан туох баар үчүгэйгэ махтаныахтааххын. Оттон дьиэҕин буоллаҕына ыраастанарга буоллаҕына бу кытын отунан ыраастаныаххытын сөп, үөрэ ото баар, ол ону матан бараҥҥын маннык аантан саҕалыыгын, аантан саҕалаан бараҥҥын дьиэҕинэн бу Күн эргииринэн эргийэҕин, эргийэн бараҥҥын маннык түөрт муннуктарынан маннык боруолатаҕын. Хаамай маннык куһаҕан энергия мустара бу муннукка мустар эбит. Ол муннукка мустарыгар биһи була маннык гынаммыт боруолатыахтаахпыт, маннык гынаммыт маннык кириэс охсор курдукчу. Уонна маннык эргийэбит, эргийэбит уонна кэлэн бараммыт маннык ааммытыгар эмиэ бүтэриэхтээхпит. Отунан ыраастаныахха сөп, дьоннор чүмэчини эмиэ тутталар, чүмэчини эмиэ туттуохха сөп дии. Колокольчиктар буолуохтарын сөп. Холобура, биһи маннык дьалбыырбытыгар бу маннык колокольчиктары илдьэ сылдьабыт. Маннык колокольчиктары тыаһатаммыт эмиэ аантан хаҕалыыбыт уонна күн эргиринэн эргиэргэ түөрт муннуктарынан маннык хайыыбыт уонна оттон бэйэбит тылбытынан бу дьиэбин ыраастыыбын, арчылыыбын, туох баар куһаҕан тэйдин, куһаҕан санаалаах киһи киирбэтин, үтүө санаалаах киһи киирдин диэҥҥин маннык күн эргииринэн эргиэн-эргиэн бараҥҥын ааҥҥар кэлэҕин уонна хайыыгын. Ону таһынан буоллаҕына ыраастаныыга өссө маннык этин эппит маһа баар. Этин эппит маһынан эмиэ ыраастаныахха сөп. Ону матан бараҥҥын эмиэ маннык аантан саҕалааҥҥын кирийэ сохсох-соҕун хас биирдии муннуккун маннык алгыс тылларгын ыраастаныыгын этэҕин уонна күн эргииринэн эргиэн бараҥҥын уонна үөһээ аанын тугар анньан биһэҕин. Ол эһиэхэ күстээх харысхал буолар. Бэйэҕин эмиэ дьиэҕэр ыраастыныахха сөп. Хаама күстээх алгыс, эн эмиэ бэйэн алгыһын эмиэ күстээх. Бу ис искиттэн киирэр, эн куоласкынан нөҥүүн, холобура киһи бэйэтин куолаһын син биир таптыыр дии, ааткынан ыҥырдаххына эмиэ ааккар араас маннык хайыгын дии, иһилинэҕин дии. Ону дьэ мин бэйэм ыраастынабын, арчыланабын диэн мин маннык бэйэҕин эмиэ маннык. Төбөҕүн маннык хайыаххын сөп, элиигин эмиэ маннык атаххын хайыгын уонна бу маннык круговорот ситин хайыан ыраастанаҕын. Хас биирдии киһи бэйэтэ холобура бэйэтин онтон олох хатаан бэйэтин ыраастаммат киһи ол алгысчыттары ыҥырыан сөп дии ото уопсай маннык чараас эйгэҕэ үлэлиир дьоннор игин бааллар онно ыҥыраҥҥыт сиэри-туому толороҥҥут ыраастатыаххытын сөп дии хас биирдии киһи толору дьоллоохтук олоруон баҕарар дии тапталынан туолуон баҕарар олен хас биирдии киһи оттон хас биирдии алаһа дьиэҕитигэр таптал баар буоллун, дьол баар буоллун, сырдыгынан сыдьаайын, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, өйөһөн олоруоххайын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Онуттан этэргэ дылы 2025 сыл иһиэхэ туох баар бары кэрэни, сырдыгы, ырааһы, дьолу харгыны аҕалын диэммин алгыс тылбын эһиэхэ этэбин.